tini kata blog nong lam sopiro hingke tini ang thangnai mono bazar mono phana yang ka South District se Birchandra mono wa ayango thangnai reserve hingke norok jara mono bazar rong nogya ko bank thaito kalai aborok siya ko faidi nongno tini phono gana mono bazar biang gangke thangnai borok hingke yang tabuk chini jompui area ni no songtram paren borok rok thangnai ayango hingke ayango borok ni kaisa tam tong saimia to ke thangnai ke saimana no ke faidi nongno tlangan tini mono bazar par sangi thana nang ko abo to ke mono bazar nong phunuklangan faidi ke lamo tai tam tong aborok nongno thangte running on sai thangana ke nong nai tong di video skip kai tai kaisa ko friend chang nang duduna ni channel ko talong itong please an channel ni kisa subscribe khai di tai bell icon on khai tong ke asno friend chang narok no tlang thangana tabuk tini mono bazar ke friend chang tabuk sekang puila songtram mo thangai ne borok na hanai are pore thangnai Udaipur ti khai thangnai jasang thangnai mane thangman lama agri thanai ke shortcut chini para taino chini para mung to norok fulan video no wi saiman khana saimaya ka tabu saipirana chini para kangke poya para jago jompi jala area ta ke an para taino thangnai oru taino Udaipur tai ke tini po salpa saglang na miena hai ko sarno je tam to kata kun se satung paya ko kesangmani ke phade truk kok salaja thangla en sang mono bazar naile yan ta dini ke ta kasya kok khanang gang ke naro nubi mai phinai domburo thangna yang dombur phono dombur parangi thangnai ta kasya naijangnai jaga tongpho ang aja to sobuya ko o raima bai saimani kaisa tamdan tuisa kotor tong phai ini salaita ko eng ko kai ni tamdan ni kaisa bor gari ngo samani bai ta ke ama harno nugui marana nai tong di ani blog channel lo basibusu hasal thangmani garani jara lama siarok nugyarok ke nugui mano tai bai rok ke khanang kenrok tumbo side bakak sobi nai angon nugia payang nung makai tumbo jorde to sangka kenrong nabo tumbo bujaga bo nuganta to tabu aplo to thangna gerana oro songtram parabo ke tabu nai de ko sang yang kisi phela sinai songtram para ke yang sujang gangka jompu jola tabu yang fan man kamo songtram ni road ka soba kyoro songtram para bo kelap tong daga kota ke bong nok korono ke phung khaija khayori dika tabu kanlai chumlai tong ta thanan bagai ke srapsa pore phaking ke thanglai siban chang Oke, friends video skip tak kaide nai tong inrok tini video norok nugyang ke nai nan moton no lama sinan bagai ke nong nai tong ita fulin teka paitha jarte tabung ke bong nu kawa azu ko jong ke borok kang lai tong ke mak changa mai chei tong ta esrap sam pore pai ke na sung no plan phaiti ke bong nok kisa funo nong no nai di Jompai badan hori tong dor tong chino nong na phono khoran naji kisa ayang basoi ma thangai ta jompai bazar mane pura clear kat no golak to phono khoran nong na
Tabu kharo sabi kekhai ta mono bazar mono ino khana mono bazar oro mane sa pali nya ni patha lage ko tero khai nya ni mono ni bazar kotor ke to ai ka oro ka haino mane putphat baji man lokta soise bazar koto kai buskango tisa buskango thangai phono nong gari running gon phono gi thangan kaeng buskango tong ko santi bazar tong road nong nong khana bus road ka hama main road gari chalok thongmon sana hanja sike lama small ko choli dong chalok thongmon oke जों दा न'खौ लासिनो bùi cái này nó có tao mắc cái nồi xi nó bữa hát cái để tối tàu xi để rồi khi nó ta có tuổi đâu không này nó là bà già to mà này thì này hay lần cận bazar to ba Santi Bazar apa bro? Santi Bazar nam le yang kang mana Santi Bazar am na Minister Susah nabla suka tu je ni ke boleh keluar yang sama sama
Tabo khen rong no kaisa kok sungna mujung friend jong norok puila omai ke gari kwbangma barajak nugui tei borok kubungma kuthumjak nugui saya mane je decoration sungjak nugui tamoni uansuk khana puila o tam mane ang saimaya nongno bo advance puila saimaya ke ang sian bagui saimaya ta ke norga pro tamoni uansuk ab kisa comment khaisa di tei ang bo puila o uansuka kok sunglaimani pandar sungna hinui tong ke phaiye naiye doi sungra kya ulo sungui mana kya confuse ungsukang ka ba kuri kuthungui kaplaio hingke yang naini khe bo kwthai bo kwrwi kun bo kwrwi ke tam bahai tamni bagui haki kabla kya ke sungui mana kya ta sungmani pore ulo saimanka omo thwimani teredin tanglaimani kintu oro je tongnai rok hingke bebak riyang rok mangta hingke kokrok to buju borok bo kokrok sao sur simi pherlaio hingke sungui naikhe tam bagui hingke borok teredin tangma chini tabuk debra bai mane niyom pherlaima hai ta tamjani bwsa haikhe nok ko char hai nok tangui se ah jaga se bekereng da tamjani berai aro kuthumui kaplaio rang rok laiui hingke tabuk aboni pore o borok thaching nok thangma nurukhana gari bai thanglai phirtei abo simulang no thangnai saimaya wngui mano aro nongthotok haingjago ta hingke yamo hai ke borok bong niyom ko mai ta kham tamlaimani kham rok nukhana norok hingke sumui bai akobi khe janja culture niyam ta hingke mai rok to charnani o jaga no charnai hingke chayakui nokhorni sabtani pore o charwano hingke chayakui nok khlainai ta gaboni puila nugo ang khe uansukgui charwi se male tam wngkha mo teredin gobo hai wngkha tongya hingke nini thwimani gobo hai wngkha tongya uansuk se male ta ulo last o sungui se sai manchuk hingke friend chong tei sabchang pore maisa lainai chwng maisa o jaga tam mui tong tam songlai niyom bahai khe charwi abo kisa norok naitongdi ta thangfru di naitongni ta abono bo kisa phaijingkhe sabchang pore maisa laiyani chwng wangni bumuk to na Oke, tabuk khe maisa bai khe friend chong mui to moto depot kwbangma no tai chinyang se kisa ruda mui rok oke kaisa norok nukhana segun bolai o khai chui rok bai mani abo wngkha awang bai wak bubuk dalogui nei songjak ta kabono alada khe packing khainai joto mane jekunu panda thwimani kalbarini omhai panda o omhai khe use khaijago khaini sabto bro oke aboni bagui no bongni kaisa bo chamung niyom nakaita bong niyom riyang rong niyom mui to tai wak bahan tongo a bahan tok bahan tai chini khlaima haina aba hairok wngkha to sudo musi oke chabai khe jotono tabuk borok khowai rok chalai tongo sabcham puising thong khlaiyan oke asungkok friend chong tini ni vlog asa jora no wngsinai ke norok thangpur kisa logiri tongdi ta srapja thangpur phunung dama naigin nongno bijon mono bazar no taisa ama samai di dol rok singai nya phone khailai tong ian thadi hi thadi bordo borga thadi sir संगी हाँ ये सर तो थाने मिले यार हाँ बामदी के डायरेक्ट सुजो थागा माला खेते कौन फेरना देबरा बामदी samai phone
phải hơi tổng không baru silai hai lai tong sa chỉ là ya phải lấy tổng sing sisai ti ko thung ngai na nai kring le phải sao phải liếc á